Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík, 7 mac, 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú ar Mukor TV ttú hóbor di feçair. Foila cúrut mazé ekkán beci Australiar uggúa television ottú saf saf goríyore koumolla kissú cíkaité de hín cíkiyore mumikká báñgi faron zorurot asé. ASPI hoódde hóbor, ta dhong zai yíanor mazé Australian ekkán ziyán Australialla báfa sinta goré de hé decolla bóliyore tará báfedde yían, tará é decolla báfa sinta goré de hé decor kamiyabire ósi raké de, kamiyabire hásil goré de héndilla uggúa, ziba báfa sinta goróyar komiti asé, komiti híbar torfótti ziba Rohingya koumolla noiya delegation ziba aiccé, ibálla kissú special báffi. Báfiyore goto hailla ziyán ekkán habos nelaiyé, hítarar hóbore habos híbanottí yían AFP hoódde ziba hínottí ar Guardianor hóbor gottí beci doóñr doóñr ziyán baiththá gorí hóbor leikké, beci kimoti hóbor tará leikké. Tóile héndilla doóñr doóñr hóbor ókkolóre yó tará beci mozbutir sáñte leikké de héndilla uggúa televisionor mazé hóbor yíanoré abbar duñraiyé. Australiattú ziyán ASPI hoódde híntu ziyán leikké, yíanoré itará abbar repeat gorí duniya agagura duñraiyé, híntu Burmese televisionor mazé ainné hotá yíanoré. Ki hoódde, 2017, 25 August lóti cúru goríyore Rohingya koumoré korib 50 nouman fara fura di félaiyé de yían gurudu zoriya zana giyé enkor. Ziba netor uottí fothú mariyóre fothú híin luwa giyé. Híin age fara accíl, fara híinoré fura di félaiyé. Híin netor uottí fothú mari luwa giyé de yían gurudu zoriya luwa giyé enkor de. Toi fothú híin mariyóre tará ainné. Inor mazé age manúic táito, ehón de asé manúic nái. Gurudur fothú. Tóile híin Bormar militariye de asé ektorfa hámela goríyore manúic híinoré duñraiyé hénkor. Ze manúic híinoré duñraiyóre 50 nouman foijjonto fara fura di félaiyé 2018t mazé, tóile 2019ot aiyóre yó aró kissú fara de asé furedde dahá zar enkor. 2018r mazé 50 nouman fura di baade, 2019ot aró kissú fara fura dedde dahá zar ehón foijjonto. Iín hoódde ASPI hóbor uáiye de asé tuli diyé de Australiar hóbor, hóbore habos yían. Yar baade no, iín báfedde Australiare ziíne kamiyabir fotót loiza, Australiar báfa sinta goríya nize e decolla bóliyore kamiyabi zará báfe dec tutong óibolla, hítara báfedde Rohingyalla. Kiyá Rohingya beci buz asé, lekin añáráre fol banai félaiyé Bormar sorkare. Beci buz asé, suge saiyóre ekkán ham gorí fare, demake báfiyóre ekkán kissú sóuc gorí fare, lekin añárar koumoré gura koum tiyare fol banai félaiyé de hone Bormar sorkare de Moge. Tétolla añára kissú ki gorí no fari, híyanottí fol ar kissú hásil goríbar añáráttu ki nái, bana guccágan asé de. Ar bad baki beggún nakot edde mukot aigiyói guccá loiyóre. Ar kessú nái eçe báfa sintalla. Étalla bóliyóre tará kessú báfiyóre añáráre nelai dedde yían. Añára tarár beci Allaye de asé, taráre demak diyé, dec diyé, étalla gorí farer. Tóile añáráttu ziín nái, híin ítara báfiyóre nelai dedde. Lekin asé, endila báfa sinta iín añáráttu asé, lekin añára iínoré kimoti hotáre yó bekimoti buli buzíyoré ura di félai. Kimoti asé, kimot asé hotá iínor. Híino gorgoijja hotár dóil gorí hoóiyoré ura di félai diwa. Hétalla bóliyóre ham yían thíki no táke, tirot no táke. Tóile aziya itará hoódde ki, zará niki Australiare báf óiyoré age loi zoinna komiti zibá asé, hé komitir torfóttu báippe de 50 nouman fara 2017t fura donor baade aró kessú, de asé 2017, 2018t fura donor baade aró 2019ot mazé yó kessú de asé furedde dahá zar. Tóile Bormar sorkare yá abbar manúic iín loizaiyóre héçe rakíbolla bóliyóre kissú ham horos gorér en hoódde, iín tutule biccác no lage de hotá en hoódde. Mane ki tuáñra biccác no zaiyó, tuáñrare Bormar sorkare Bormá loi zaiyóre uán yián ikká dikká gorí dibó, gorí diyum dibó hoódde, iín tuáñra biccác no zaiyó en hoódde gura koumore. Mani, éçe houbán fara báñgi félaiye dé, 320án fara dase militeri ókkole athá dhama goríyore 320án farare nuksan gorí félaiye, báñgi félaiye. 59án farare dase furat di félaiye, hítarar hóborottú nelaiye dé. Toi 59án fara furat di félaiye, 320án farare dase báñgi félaiye. Tóile híinore abbar tuthong gorédde héndilla de kissú dahá no zar de no zar, héçe uore zaiyóre aró ki hoódde? Hoódde tuáñralla añára kissú bába sinta gorír, uán gorír, yián gorír, gór ókkol bañdír, eén gorír, eén gorír, eén hoór, kissú bába sinta gorír. Lekin cisín no gorér, no gorér, héçe híin no gorédde yián, gorédde yián tutule biccác gorá no zadde buli hoiyóre tarár hóbore habos yián, ASPI hoódde hóbore habos yiánor mazé leikké de yián, Guardian ottú dase duniyawalare repeat gorí abbar fúnaiyé mozbut gorí, kiyá íba e decór Guardian hoódde íba duniyai bekkúalla ham goré de tálla buliyóre, toi híbaye dase abbar repeat gorí, dicár goríyore dase mozbutor sáñte duniyawalare fúnaiyé, tutule biccác no lager buli hoiyóre. Roiye aró ki hoódde, tará noiya ham gorér hoódde éçe, aró ki hoódde, hoódde cé ruwa ókkol ziín Bormar Rohingya fara ókkol dase báñgi félaiye de asé, furat di félaiye de asé, zali di félaiye, bout kisim kisim tará tará goríyore Rohingyare tulí di félaiye de asé, íinor mazé noiya goríyore sóuwa dase kemp bañder, en hoódde militeri sek kemp bañder, sóuwan, só zagar mazé sóuwan sek kemp bañder, en hoódde. Aró endilla ki hoódde ki, sóuwan sek kemp bañdedde hone hoór, híin furan agor báñgi asé de, híinore dase burta zalloi kuriyóre, Rohingya sinno no táa fán goríyore, félai diyóre, Rohingya sinno háriyóre, ítarar sinno eri mosóid modarasa fara uddá kissú onno táa fán gorí beggún félai diyóre. Abbar Rohingyare Bangladecótte aintó zor hoódde híba, tutul uddá biccác no lage de hotá en hoódde. Kiyá? Decór mazé tarálla buliyóre honó ekkán simen kemp bodoille de nái. Decór mazé tarálla buliyóre zora borabor ainor mazé honó ekkán dhabba aiccé de héndilla nái. Mane honó ainor hañsattí zaiyóre uggúa mizong bodoille de nái, uggúa ainor cúr bodoille de nái Rohingyalla buli hoiyóre. Tóile decór mazé honó ekkánor mazé tarálla ekkán gór bañdiyóre dibo hoódde cis yiánor mazé héndilla ekkán gór bañdiyé de nái. Tóile héndilla aró bicí kissú goríbar asé, gorír buli hoiyé de honó ekkán te ekkán kissú ham goijjé de héndilla náiyo, biccác gorér hoódde híino biccác no la. Héçe zodi abbar Rohingya hodúnore loi zaitó aiccé en hoódde óile yián bicí hóraf hotá en hoi tará leikké de óile, añáráre ki buzáito saádde ítara, ítara delegation ibá onor fóti fóti, Bormáttu de asé, zibá uggúa Rohingyare loi zainna, buzái doinna, hoóinna, kissú goróinna, héndilla zibá aiccé komiti, híba aónor fóti fóti ítara yiánor nelai donor motolob óilde, hóbore hábos yiánor mazé Ostreliyar bába sinta goróiya, hé decór faida goróiya, buddiman manúice iín nelai donor motolob óilde, Rohingyare e antase taráre hotá hoitó hoódde. Rohingyare ítara hoódde, hé antase hotá hoitó hoódde. Uitarare, zará decót, bidecót, Bormáttu de asé, Bangladecór mazé aiccé, hé antase hotá hoibólla buliyóre hoódde. Mani hítara hoódde ki, ítara kissú no goré buliyóre Ostreliya olaye hoódde óile añára nize ekká hoói no farir. Añáráttu de hámaka hoó foribó cis yián, éilla yián hoibólla buliyóre cíkai didde. Yián hone cíkai der, Ostreliyar main pointor zibá main powerful manúic asé, íne cíkai didde. Tóile añáráttu buzíyore, de asé, hítarar loi keéngoríyore, acá zaba gorá foribó hoódde Bormar sorkar loiyóre, yián bicí zorurot asé. Ar loi zaibó de yián, ó bái, ó bái, yián tuáñráttu biccác lar né. Bormar loi loi zaibó de yián, loi zaibó de no, manúic za foribó de. Añára kintu aiccí de. Ekkán hotá deki añára kintu aiccí de. No, añára abbar héçe zaiyum de. Dui doilla hotá. Aiccí de yó fusár no gorí, zaiyum de yó hunikóttu fusár no goijjum. Héilla uggúa hotá nai né, añára zaiyum de, haró hoói zaiyum niki? Añára zaiyum de, haró hoói no zaiyum. Ibá zaiyum hoóde híba, ítara yó loi zaiyum buli hoóiyoré mockari gorér, mane dialogue gorér, añára loiyoré, mozak gorér, añára yó zaiyum buli hoóiyoré, tarár loi ki gorídde? Kissú mozak gorídde. Kiyá? Tará zaibo bolla buli tará yó kissú no, moloiye thiañ no dibo de yián hoói fari, moloiye uzu sára nomás foraiyé, añára bosór thiañ. Kiyá? Decóitta hoódde añára thiañ no di, thiañ de dibar niyot nái moloire, moloiye ekbar maigge, duibar maigge, tinbar maigge. Allar ham goillé beça nomás forailé yó maincótte thiañ luwa foribó, moloiye hoódde tuáñra yó thiañ no diba de, yián hoibar mui uzu sára nomás fora inde hotá yián hoddúa. Toi yó de asé ekkán sistem endilla uore uçí aiccé. Hoódde ki thiañ giya, tará yó loi zaibar niyote eçé aiyé de no. Ar Ruáingattú yó hítarar, ítara ziín dibo hoó, ítara ziín goríbo hoó, héyan tase fet bóriyóre tarár eçé zaibo buli hoó de no. Eçé ki fet bóribo, kiccú nodile honó kiccú antas loiyóre tarár eçé zaibar zu asé né? Nai. Lekin kiccú manúic hoó de añárar bútore ziín samis, damis, sutiya, mutiya, tura mura de fottí koumor mazé héndilla feñza, fanit fori, fani loi báci za, feñza uri za, feñza furi za, feñza dhufi za, feñza hoó de táibo fottí fara fara, héndilla bát zua, mas zua, duwa, dui eggúa, keppua, teppua, dui eggúa táibo. Tóile híine fara báñge, híine dec báñge, híine duniyai báñge, híinottú hotá beci, ítarattú demak beci, bárguattú hotá beci, te híine ebbe táibo fottí fara fara asé. Híinore nizor fara, zar zar farattú tar taré kontrol gora foribó. Zar zar farattú tar taré kontrol gora foribó. Kiyá? Duniyawalaye añáráre cíkai der, duniyawalaye añáráre zanai der, añáráttu uggúa Allar kudurotir elóm asé, alhamdulillah, suge dekíle sini, demake báfile hoi fari. Híba guñça Ruáingga koum beggúnottú asé de, elóm sára Injil banai félar, elóm sára kartun banai félar, elóm no lager, zorurot no, demak Allar mazé héndilla tez di. Añára héndilla ettefak ola manúic hom, añára héndilla joos ola manúic duniyar mazé hom. Lekin añáráre fool banai de Borma sorkare de, hétolla añára no fari diri. Toi duniyawala cíkai de buddí iín añáráttu loon beci zorurot asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Share goró, like goró, ar uggúa báiyore foóñsai diyó, zoruri buli buzíyore.